Right. Shall I start or shall you? You start first, please. Okay. Um, well, welcome, friends, to our introductory spiritual meditation session online. This is the first session that we're doing this year. The aim of this session is to introduce seekers, spiritual seekers, to the highest form of holy meditation known as Surat Shabad Yoga, or union of the soul with the divine power within us. In fact, this form of silent higher meditation is specifically designed to elevate one's awareness to higher levels of consciousness that ultimately lead to true self-realization, then true God or truth realization. Now, for those already familiar with this knowledge, then this session can simply be a reminder for them and a useful practice session. As a guided meditation session, you will be instructed in the correct method of performing this practice, as taught historically to only the most sincere and earnest devotees of the past and present holy masters, perfect saints and noble mystics. It is the highest form of meditation that one can practice as a human being in order to attain true enlightenment or union with the Supreme Lord, our true creator origin, known by most religions as God or Buddhahood, etc. Each session will begin with a short talk to introduce the content of the session, followed by an actual group meditation practice that will last 30 minutes, during which time we hope you will enjoy true peace, calm, and eventual spiritual experiences. Since this type of holy meditation is truly transformational, do not be surprised if your thinking becomes clearer, your wisdom increases, and your attitude changes for the better. You see, the closer one gets to divine love, truth, and bliss, the more one will benefit from this powerful system. That is God taught, not human inspired. In fact, it is the same form of meditation that Jesus the Christ, the Buddha, the Sikh Gurus, and the noble prophets, etc., taught to their closest disciples only. Thus, due to its special nature, it is not directly referred to in the Holy Scriptures, but is certainly indirectly referred to in all of them. Actual details of the practice, such as posture, environment, and attitude, will be given throughout for best results. For most beginners, much of this will be entirely new and unknown to them, as very few systems in the world have knowledge of such a high path to truth realization. Please, therefore, do not confuse this practice, this high practice, with the more common traditional methods of mindfulness and cultural practices that do not provide the same level of attainment. Eventually, with dedicated practice, one can reach a point where they will become suitable for being introduced to a perfect living master of the day. To awaken or initiate a sincere seeker of the highest truth into the noble path of true spirituality, known as the holy truth of all options, or the holy truth of all religions, also known as Santmat, or path of the true saints. This gift will allow one access to the full method taught by the holy masters in every age, in order to attain complete salvation, enlightenment, and bliss in the highest kingdom of truth or God, as most religions term it, while still living a pious human life here on earth. For best results, it is highly recommended that one follows the simple requirements for full attainment. This includes not intentionally harming any living being, whether human, animal, or insect. As such,
Holy Masters recommend a healthy vegan or vegetarian diet and a compassionate nature. Also necessary is the avoidance of all mind-altering drugs, such as alcohol, smoking, recreational drugs, and strong caffeine, etc. The final requirement that one should earnestly seek to follow is a moral, ethical way of life, embodying kindness, forgiveness, tolerance, honesty, sharing, fortitude, moral conduct, and unselfishness in mind. Although holy meditation is best practiced in the physical presence of an advanced practitioner, my co-practitioner and myself will share the information we have to relevant inquirers as best we can via this online platform. We will also answer any queries one may have, either just before the session starts or immediately afterwards. To get the best out of these sessions, it's important for you to adequately prepare for it. We therefore strongly suggest that you find a calm and quiet place for you to sit, either on a chair in a normal position or on the floor in a cross-legged position. Also make sure the place you sit is not too hot or not too cold, and wear comfortable loose clothing. If you can, also lower the lighting and surrounding noise around you, and wrap yourself in a comfy cloth or shawl, so as to create a barrier between you and the environment, which helps a great deal. Also make sure you have not eaten heavily just before the session, and have been to the toilet if necessary before beginning. That is all for now concerning our meditation introduction. But please allow us to briefly introduce ourselves too. We are simply a benevolent spiritual organization called ISTAworld, or the International Spiritual Truth Association World Service, that has been set up by request of the Holy Masters of today to impart high spiritual truth to those who wish to know, and are thus ready for true spiritual elevation and salvation, just as has been taught throughout the ages, but sadly lost today among the ritual practices of modern religions and popular philosophies. Okay, let's now begin the session. For this, I will hand over back to our advanced English-speaking practitioner to start the session. Before we start, I will translate briefly in Thai language to all the brother and sister here, because there are more than 7 or 8 people, Thai people here in this session. สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะที่เรามารวมตัวกัน เพื่อที่จะทำสมาธินะคะในนามของ ISTAworld ก็คือองค์กรสัจธรรมสูงสุดนานาชาติของโลกนะคะวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยการนั่งสมาธิของเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็นอันนี้ตอนแรกก็คือเราแนะนำตัวกันก่อนนะคะพอแนะนำตัวเสร็จก็จะเริ่มนั่งสมาธิประมาณ30นาทีด้วยกันนะคะแล้วหลังจากเสร็จพาร์ทของสมาธิแล้วเนี่ยก็จะมีการถามตอบนะคะสำหรับตอนนี้ถ้าใครมีคำถามเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะคะหรือว่าในช่วงที่ทำสมาธิเนี่ยมีประสบการณ์อะไรก็ตามนะคะก็ขอให้เอาเก็บไว้ถามเนาะหลังจากที่เราเสร็จคลาสสมาธิแล้วนะคะแล้วก็ตอนถามนี่ก็อย่าลืมนะคะก็คือเปิดไมโครโฟนด้วยเนาะถ้าอย่างนั้นก็จะไม่ได้ยินนะคะว่าถามอะไรการทำสมาธิในวันนี้นะคะจะเป็นการทำสมาธิแบบขั้นสูงเนาะที่ว่าในเมืองไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครเปิดสอนนะคะการทำสมาธิในขั้นสูงอันเนี้ยจะเป็นการนั่งสมาธิโดยว่ามีผู้ที่มีฌานสมาธิระดับสูงณที่เนี้ยก็มีหลายท่านนะคะก็จะช่วยนะจูนจิตให้กับแต่ละคนโดยมีวิธีการ
ที่เราจะแนะนำเบื้องต้นนะในขั้นต่อไปนะคะการเชื่อมต่อภายในเนี่ยเราจะเชื่อมต่อกับพลังของมหาอาจารย์พลังของสัจธรรมสูงสุดในวันนี้นะคะถ้าหากว่าใครก็ตามเนี่ยเห็นว่าการปฏิบัติที่เราจะนำเสนอในวันนี้มีคุณค่าแล้วก็อยากปฏิบัติต่อเนี่ยก็มีคำแนะนำเล็กน้อยนะคะว่าเราควรจะเตรียมตัวกันมาก่อนสำหรับการทำสมาธิประเภทนี้นะคะการเตรียมตัวก็คือการรักษาศีลให้สะอาดการรักษาศีลให้ละเอียดการรักษาศีลโดยที่ว่าเราอย่างเช่นศีลข้อหนึ่งเนี่ยเราก็คือเรากินเจเรากินมังสวิรัติเป็นประจำนะคะส่วนข้ออื่นๆเราก็จะต้องดูแลกายใจและจิตของเราให้สะอาดสดใสตลอดเวลานะคะก่อนที่เราจะมานั่งสมาธิอย่างเช่นคลาสเนี้ยก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะกินอิ่มเกินไปก่อนที่จะมานั่งสมาธินะคะแล้วก็ควรที่จะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็หามุมสงบในบ้านนะคะมานั่งเพื่อที่จะมาฟังองค์ความรู้อย่างเช่นวันนี้เนาะก็จะมีการสอนสมาธินะคะการสอนสมาธิอันเนี้ยจริงๆแล้วนะคะมันมีมาอยู่แล้วเนาะเขาเรียกว่าธรรมวิถีจิตสู่จิตนะคะก็คือเป็นการเชื่อมจิตนะคะจากจิตวิญญาณหนึ่งสู่อีกจิตวิญญาณหนึ่งนะคะซึ่งการเชื่อมจิตอันนี้เนี่ยเป็นเคล็ดลับธรรมวิถีที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลแม้แต่พระพุทธเจ้าเองนะคะก็สอนให้กับลูกศิษย์ใกล้ชิดของท่านนะคะไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะแต่ว่าสำหรับบางคนในวันนี้อาจจะเข้ามาเรียนนะเทคนิคในการทำสมาธิวันนี้เพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาอย่างรวดเร็วสำหรับการทำสมาธิต่อไปนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามาร่วมในวันนี้นะคะต่อไปก็จะให้คุณท่านมหาอาจารย์เจมส์นะคะเป็นผู้นำเนาะในการนั่งสมาธิในวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมหาอาจารย์เนก็จะค่อยๆช่วยแปลนะคะไปในแต่ละช่วงนะคะ Okay, James, now you can proceed the session. Okay. That was very lovely to listen to, even so I didn't understand the Thai version. Yeah, I hope everybody's actually able to see or listen to this session. So give a shout if anybody can't, and we'll wait for you to get ready. But if we don't, then we'll carry on. The idea of these sessions is to allow people, perhaps from a very beginner's background, to be introduced to a higher level of meditation, something they may not have encountered before. You see, there are many schools of thought in meditation, but most of them are aimed at empowering the mind or improving the mind or calming the mind and so on. Spiritual meditation, however, is something very different. It allows you to raise your conscious awareness to higher dimensions of existence and to get in tune with your real self that we understand as the soul. And from there, to understand where the soul itself came from, the supreme origin of truth or consciousness, which most people refer to as God in the present age. So this is the type of meditation that we're going to be demonstrating today. So I hope that you have been instructed in preparing yourself comfortably for the session. And the idea is that in this first session, we're just going to introduce you to the basics of this type of meditation. And the most significant part of that is focusing our attention within ourselves. So this is not an external meditation where you look out at something like a candle flame or a dot on the wall and try to just keep on focusing on that. This is about an internal realization. So the first thing we must do is to focus our attention within. And how we do that is by focusing upon our eye center. The natural position of the eye center is here, between the eyes, in the forehead, and somewhere in the center of the head. So this is not even related to the physical eyes. This is the eye of the mind.
that we're looking at. So naturally, when we daydream or when we go to sleep or when we are just in thought, we naturally go to this place where all imagination and all visions and inner sightings occur. So it's already natural for us to go here. But unfortunately, because we're so trained to look outside, we need a little practice of controlling this. We can certainly do it uncontrolled, like when we sleep or when we daydream and so on. But controlling it and sustaining it is something a little difficult for us in this age. In the past, in ancient times, people were very familiar with this way of spiritual practice. And in fact, this replaced what we now use as prayer. But in the absence of modern understanding of this meditation, people now just resort to prayer and chanting as a means to try and get some spiritual knowledge. But this is definitely the highest form of practice that the yogis in ancient times and the masters of ancient times, the prophets and all those holy visitors who came to earth practiced universally without fail. There's never been a case of one who has done something else to gain truth realization. It has always been this way. So let's begin by, the first thing would be to close the eyes. I'll just explain to you just briefly what to do, and then we can start the session, hopefully, if you're all ready. And the first thing is to make sure you're sitting comfortably. Do you wish to say something? No? Yes. No, Can you leave me a room for translation, please? Okay. Okay. I'll leave you to that point. Sorry. Yes. Can you translate up to that point? Yeah. การนั่งสมาธิในวันนี้นะคะจะเป็นธรรมวิถีจิตสู่จิตอย่างที่ได้บอกไปเนาะเทคนิคในการทำสมาธิของวันนี้นะคะเราจะโฟกัสนะที่จุดศูนย์กลางของตาปัญญาของเรานะคะจุดศูนย์กลางของตาปัญญาเนี่ยอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ตรงนะหน้าผากของเราก็คือเหนือหว่างคิ้วขึ้นไปนะคะประมาณ1 นิ้วเนี่ยแล้วก็มันจะเป็นจุดตัดนะคะตรงกลางกระหม่อมของเราเนี่ยชี้ลงมาจุดตัดนี้จะอยู่ตรงกลางหัวของเรานะคะอันนี้คือจุดศูนย์กลางของตาปัญญาที่เราจะต้องนะวางความสนใจของเราเนี่ยในวันนี้นะคะการทำสมาธิในรูปแบบนี้ไม่ใช่การทำสมาธิแบบมองออกข้างนอกแต่เป็นการจดจ่อความสนใจเราเข้าสู่ภายในให้จักรวาลภายในเนี่ยเปิดขึ้นนะคะในวันนี้การทำสมาธิในรูปแบบนี้เราจะไม่ขอให้ทุกๆคนเนี่ยโฟกัสในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นในบางวิถีเนี่ยจะมีการโฟกัสอย่างเช่นให้ดูลูกแก้วให้ดูแสงข้างในนะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะจะเป็นการที่ว่าเราเนี่ยถอนความสนใจทั้งหมดในร่างกายเนี่ยขึ้นมาตรงจุดของตาปัญญาอยู่ตรงนี้นะคะวิถีแห่งธรรมวิถีจิตสู่จิตนี้เวลาปฏิบัติจะต้องมีผู้นำสมาธินะคะอย่างเช่นในวันนี้เนี่ยที่ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้เนี่ยถือว่าโชคดีมากนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าไม่มีใครนำเรามาปฏิบัติในตรงจุดนี้มันจะไม่มีคนป้องกันนะคะมันจะมีผลกระทบในทางด้านจิตวิญญาณของเราในหลายๆส่วนถ้าเราทำโดยที่ว่าไม่มีคนนำไม่มีคนมาตอบคำถามเราไม่มีคนคุ้มกันให้เราเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยากมากนะคะก็ต่อไปเนี่ยคุณหมอเจมส์นะคะท่านมหาอาจารย์เจมส์ก็จะแนะนำวิธีการต่อไปณขณะนี้ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนั่งสำรวมฟังนะคะแล้วก็ทำสมาธิไปพลางๆนะคะการทำสมาธิเนี่ยสันหลังของเราเนี่ยต้องตั้งตรงนะคะคอของเราก็ต้องตั้งตรงนะคะเพื่อที่ว่าพลังงานเนี่ยมันจะได้ขึ้นมาจากจักระล่างสุดของเราขึ้นสู่จักระบนสุดที่ตาปัญญาของเรานะคะโอเค we can hand over to you now Okay, sorry about that. I didn't realize we were going to translate. I would have slowed down a bit. Okay, so hopefully we all understand now where we're at. We're getting to the point where we have to internalize our vision and concentrate at the eye center within, which I think Nay has explained to the Thai group as well.
So this involves, after finding a comfortable position to sit, either on a chair or in a cross-legged position, wherever we're comfortable, and we know we're in a quiet environment, then we can close our eyes and gently place our attention somewhere in the middle of the head, where all our external observances are actually generated. So most people refer to this as the pineal gland in the West. In the East, they call it the third eye, or the wisdom eye. But naturally, we actually project our attention from this point. So when we close our eyes, naturally go to a certain resting place. However, the place we're interested in is slightly deeper than that. And to get to this, we have to really relax our focus of attention and don't look anywhere with the physical eyes, even with the eyelids closed. Just let the mind be and settle in its natural state. Now, this natural state is located in the center of the head between the eyes and the ears. So when we find that sweet spot, we will notice an immediate calm descend upon our body. So the first step in meditation, even before doing a spiritual practice, is to find this sweet spot or this resting place. And like I said, don't worry if you can't immediately locate this. It will naturally come to you as you practice, because the natural state of the mind when you sleep or when you're in thought or when you are daydreaming is to go to this resting place. And that's where it creates a whole new set of images and experiences for you that you are not consciously aware of in the physical sense, but subconsciously you are. When you become conscious and you look with the physical eyes again at the world, you forget all this and you see other things. You see the physical world. So this is just a question of practice. So first we're going to do this. And in the beginning, just look. We're not going to give you anything to say yet. Just practice looking with a relaxed attitude in this place where our consciousness emanates within our head. Once we feel comfortable, I'll give you a few minutes to locate this for yourself where you're totally at rest. Then I can give you, say, a little mantra to say that you could just use silently, which just stops the mind from chattering. So the idea of the mantra at this stage for beginners is merely to just stop the mind talking to itself and asking questions while you're trying to do this process. Okay, so let's begin for 5 minutes, and then I'll start telling you about the mantra that you can use silently. Okay, we'll begin now. Has Nay got anything else to add to that? Or do you want to translate in Thai? Yes, I will translate in Thai. Okay. ค่ะสำหรับขั้นตอนตรงนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเริ่มหลับตาเนาะแล้วหาจุดศูนย์กลางของตาปัญญาที่อยู่กลางหัวของทุกคนในทางวิทยาศาสตร์นะคะจุดตรงเนี้ยเขาเรียกว่าต่อม Pineal Gland นะคะซึ่งจะอยู่ตรงศูนย์กลางของหัวเราพอดีนะคะซึ่งเวลาที่เราหาเนี่ยจุดตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะเวลาเราหลับตานะคะจุดตรงเนี้ยจะอยู่กลางหัวเราจะอยู่เหนือตาเนื้อของเราเนี่ยไปนิดนึงนะคะจะอยู่ข้างบนนะถ้าหาไม่เจอนะคะลองแตะดูนะคะอย่าเครียดนะเพราะว่าเวลาที่เราแตะแล้วเราเจอศูนย์กลางตาปัญญาของเราเมื่อไหร่เนี่ยความรู้สึกที่สุขและสงบเนี่ยมันจะเริ่มนะคือเชื่อมต่อแล้วก็ลงมาหาเราทันทีนะคะมันจะรู้สึกถึงความสงบแล้วความสุขนะคะที่เราเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงศูนย์กลางของตาปัญญาตรงนั้นนะคะก็ขอให้เริ่มหลับตาแล้วลองหาดูนะคะก็จะให้เวลาสักประมาณ5นาทีนะคะในการหาจุดนี้นะคะ Yes, you can continue. Okay, thank you. So we're going to begin with closing the eyes and just letting ourselves go to our natural resting place, roughly around the eye center, and finding our own peace and calm. This is the first thing, because in order to do any spiritual practice, we need to be calm in mind. So the first part of this is getting to our resting place. So I've just explained how that's done, and
hopefully Nay has done the same in Thai. So we'll just do that for 5 minutes. Let's prepare ourselves, and then we'll continue with the guided meditation. ค่ะจากจุดนี้เราก็จะเริ่มนะ5 นาทีนะคะให้ทุกคนลองแตะดูนะที่ศูนย์กลางของตาปัญญาของเราอยู่ตรงไหนในหัวนะคะ
Okay, I'm hoping now that we've all reached a state of calm within ourselves by this practice. But some of you may have noticed that despite you trying to reach your resting place, your mind is still talking away, and it's thinking things, and it's preparing the evening meal even, or discussing what you're going to do afterwards, or questioning about this or that. Masters in the past knew this very human trait of non-stop mental activity. So they devised a clever system. And this clever system is called the Holy Mantra. And mantras were given to disciples in order to quiet the chattering mind and focus on something that didn't really have any particular meaning to them. So they couldn't picture anything even associated with it. So these mantras or powers that were given by masters were very, very helpful in helping to still the mind so that the mind can raise its conscious awareness upward, out of the physical body, beyond the physical body, into new dimensions. So what I'm going to do now is introduce this little mantra. I'm going to give you a basic one, and then we're going to do another 5 minutes with the mantra, again relaxing yourself at the eye center, and see the difference it makes. Now, what's important is that you repeat this mantra silently. This is not spoken with the tongue, nor any physical movements of the mouth parts are involved in this. It has to be recited with the mind only. This is the trick. So when the mind is reciting this mantra, it stops the mind from doing other things. It's a very clever method. And because this mantra has no particular meaning to the mind doesn't generate thoughts associated with its chattering. So then this allows the real inner visions to come forward. It's a very powerful system. The mantra itself must be recited very slowly and very deliberately, so that the mind is wholly engaged in the activity, leaving the visions and other experiences to come forward of their own accord. So it'll be interesting to see how people have a different experience by using the mantra as opposed to what they did just 5 minutes ago. So I'll allow Nate to translate this, and then we'll begin the session, and I'll give the mantra. Okay. ค่ะตอนนี้ก็จะแปลนะที่ท่านมหาอาจารย์เจมส์ได้พูดไปนะคะก็คือเซสชั่นต่อไปเนาะเราก็จะมีการให้คาถาหนึ่งนะคะซึ่งจะเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ได้มาจากของมหาอาจารย์นะคะซึ่งคาถาเนี้ยมันจะช่วยนะสังเกตนะคะที่นั่งไปเมื่อกี้เนาะบางคนเนี่ยอาจจะมีความคิดเข้ามาอยู่เนาะในขณะที่พยายามหาจุดศูนย์กลางของตาปัญญาของตนเองเนี่ยมีความคิดเข้ามาเนาะอาจจะคิดว่าโอ้หิวละเดี๋ยวไปกินอะไรดีหลังจากนี้เดี๋ยวไปทำอะไรต่อนะคะความคิดเนี่ยมันจะเข้ามาในหลายรูปแบบและในหลายช่องทางนะคะในสายของมหาอาจารย์เนี่ยท่านก็จะมีการให้บริกรรมคาถานะซึ่งคาถาอันเนี้ยจะเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ชาร์จพลังของมหาอาจารย์ซึ่งจะมีพลังของมหาพลังเนี่ยที่เป็นมาจากต้นกำเนิดอันสูงสุดเนี่ยอยู่นะคะคาถาอันนี้เนี่ยมันจะช่วยปกป้องเราไม่ให้มีสิ่งรบกวนเข้ามาในสมาธิเราทั้งนะมีรูปทั้งไร้รูปนะคะทั้งเป็นรูปแบบของความคิดหรือเป็นรูปแบบของความเจ็บปวดและความไม่สบายต่างๆในร่างกายนะคะการท่องคาถาที่จะให้ต่อไปนี้นะคะจะต้องท่องช้าๆนะคะท่องช้าๆท่องด้วยความสงบถ้าหากว่ามันมีความคิดใดๆเข้ามาในขณะที่เราท่องคาถานี้ให้บอกความคิดอันนั้นว่ามาท่องคาถาด้วยกันสินะคะหรือถ้ามีหน้าใครก็ตามเนี่ยปรากฏขึ้นมาไม่ว่าเราจะรู้จักไม่รู้จักก็ตามให้บอกเขาว่ามาท่องคาถาด้วยกันนะคะอย่ารบกวนเรานะเราทำสมาธิอยู่มาท่องคาถาด้วยกันสินะคะถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะมีเหลือเพียงแค่เสียงเดียวนะที่อยู่ในหัวเราก็คือเสียงที่เราเนี่ย
บริกรรมคาถานี้ขณะที่เราเนี่ยเอาความสนใจของเราเนี่ยไปแตะตรงจุดศูนย์กลางของตาปัญญาขอให้ทดสอบดูว่านะคะตอนที่เราไม่ได้ท่องคาถากับตอนที่เราท่องคาถาเนี่ยต่างกันอย่างไรนะคะ Okay, you can proceed now. Okay, thank you. Yes, so the name I'm going to give you is actually the end goal of the meditation process of what we're trying to achieve. And it's the name of the highest region that we're trying to attain in our consciousness. So the name to recite as the holy mantra for today is the term Sat Nam. So it's a very simple word that all cultures can pronounce quite easily. And like I said, it does have some meaning. It does refer to the end stage or the end region or the heaven that we are aiming to attain, or the higher consciousness. So hopefully just by reciting that, it gives some measure of meaning to you. So we're going to proceed now for 5 minutes, just after Nate translates that, and we'll resume the meditation and see the difference between the previous session. ค่ะคาถาที่จะให้ในวันนี้นะคะก็คือเป็นคำพระคำสุดท้ายนะคะคำพระคำสุดท้ายก็คือซัดนามนะคะสำหรับคนที่ได้รับการประทับจิตแล้วเนี่ยคงจะรู้นะคะว่าซัดนามเนี่ยคือคำสุดท้ายของคำพระทั้ง5คำนะคะที่มหาอาจารย์เนี่ยได้ให้ในวันประทับจิตคำพระคำสุดท้ายนี้มีความหมายนะคะแปลว่าพระนามอันสูงสุดนะคะก็คือเวลาเราท่องเนี่ยมันจะมีพลังของมหาอาจารย์และพลังของพระนามอันสูงสุดพระนามอันสูงสุดเนี่ยมันจะเป็นอักขระแสงที่อยู่ภายในเวลาเราท่องเนี่ยอักขระแสงนี้นะคะจะเป็นชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมารวมกันทั้งหมดนะคะเวลาท่องจึงมีพลังงานในการคุ้มครองในการให้พรภายในของเราเนี่ยมากมายนะคะเดี๋ยวมหาอาจารย์เนี่ยจะท่องเป็นตัวอย่างให้ประมาณ3ครั้งนะคะแล้วเราก็นั่งสมาธิด้วยกันสัก5นาทีนะคะดูว่ามันต่างกันจากเมื่อกี้ที่เราไม่มีคาถาเนี่ยอย่างไรนะคะ Okay, so I will recite for them 3 times. So after that, we can meditate together for 5 minutes. Okay. So let's do it. Sat Nam Sat
everybody's finished with that session. And hopefully you can see the difference it made, if done correctly, of course, without forgetting to use the mantra given. Sometimes forget and your mind drifts, and then you bring the attention back to the mantra, and it brings it back into position. So this is why mantras were given historically to disciples of holy masters to help them focus their attention within without the mind wandering away. Now, when you're doing this mantra, you might notice that you start, maybe because you're focusing on the mantra, you start seeing something. You start seeing moving shapes, colors, or various things. Some people even hear things. And that's okay. You know, in the beginning, you can just keep your attention always at the center. Don't follow them around. Don't look at anything. Just notice their existence and just enjoy. They're all part of the calming process. Now, what you see and how much you see, I have to explain to you, depends on your lifestyle. For example, if you live a compassionate way of life, for example, you're a healthy vegan, you have the good attitude in life where you don't seek judgment upon others, you don't live an immoral way of life, then what you see will reflect that within. You will see happy, pleasing, charming events. For people who live another way of life, where they eat meat, drink alcohol, engage in all kinds of vices and other activities, they may sometimes see things not so pleasant, like certain faces appear or certain images appear, or even that they start trembling in their body when they're trying to reach the eye center, or other kinds of disturbances. Now, this does not mean that their meditation practice is wrong. What it means is that that person is not yet cleaned the vessel sufficiently to benefit in a pleasant way from this practice. So if somebody is experiencing some maybe unpleasant or even just blankness, darkness, that they do change their way of life to encourage a higher thought process within themselves during the day, so that when they do practice this meditation, it becomes much more pure and perfect. So this is why yogis historically lived a certain way of life. They did this only because they wanted to get the maximum benefit out of their spiritual practice, not because they wanted to deprive themselves of something or punish themselves in any way. So simply living a moral, compassionate, kind, and unselfish way of life is necessary for spiritual practice for this reason, because it means that the effect, the cause and consequence effect of our activities do not disturb our mind and allow us to remain in peace. So they have a very practical basis. Now I'll allow Nate to translate that before we carry on with the rest of the session. ค่ะก็บางคนน่ะอาจจะเห็นความต่างนะคะในการทำสมาธิขณะที่เราเนี่ยท่องคาถาบางครั้งเพราะว่าเราท่องคาถาเนี่ยในคาถาเนี่ยมันจะมีพลังงานของการแผ่เมตตาอยู่นะคะซึ่งมหาอาจารย์เนี่ยได้ให้พลังพรเนี่ยในคำพระนะคะคำว่าซัดนามนี้ทีนี้เพราะว่ามันมีพลังงานในการแผ่เมตตานี่แหละบางครั้งนะในสมาธิเราอาจจะเห็นเป็นความคิดเข้ามาหรือว่าหน้าญาติมิตรหรือเจ้ากรรมนายเวรหรือเห็นเป็นเงาดำๆนะคะหรือเราอาจจะเห็นอะไรเนี่ยมานะเป็นแสงบ้างเป็นสีต่างๆบ้างนะคะอันนี้ก็คือไม่ต้องตกใจเนาะเพราะว่าในส่วนเหล่านี้เป็นส่วนที่เราเองเนี่ยจะต้องสะสางเป็นส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะให้ผ่านจากจุดนี้การที่เราจะนั่งสมาธิแล้วเนี่ยเราเข้าสู่ความสงบความสุขนะเห็นแสงที่เจิดจรัสภายในได้เนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนโดยการที่ว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราต้องพยายามรักษาศีลในทั้งกายวาจาและใจของเราเองนะคะเมื่อจิตใจของเราสะอาดนะเครื่องมือของเราสะอาดเช่นกายมนุษย์ของเราสะอาดอย่างเช่นท่านมหาอาจารย์เจมส์ได้บอกไว้ว่าจะมีผลนะคะสำหรับคนที่
กินมังสวิรัติกินเจบริสุทธิ์เนี่ยมันจะทำให้กายของเราสะอาดแล้วเชื่อมต่อโดยไม่มีสิ่งรบกวนภายในได้นะคะถ้าเราเป็นคนที่ขี้โมโหนะขี้หงุดหงิดง่ายนะคะก็ถ้าหากว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวเองนะให้เป็นคนที่มีความรักความเมตตาได้ในชีวิตประจำวันเหล่านี้จะเป็นภาพสะท้อนนะคะให้เราได้เห็นตัวของเราเองเนี่ยตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยในสมาธินะคะว่าเรามีความสะอาดมีความสว่างมีความบริสุทธิ์มากแค่ไหนในสมาธิอันนี้นะคะ Okay, James, you can continue. Hopefully that was all understood. Now I have to say that this beginning process that we've just done now, although it seems very simple to you, it's actually very important in spiritual meditation practice. It's not something that you can skip. A lot of people think, let me just live whatever way of life I want. Let me sit in some sort of meditation pose and do some mantra and I'll be away with the fairies. That's not going to happen. I have to emphasize that all successful meditators, all historic saints, prophets, sages, enlightened ones, even the Buddha, Jesus Christ, Prophet Muhammad, they all practice this same type of practice. Their mantra may have been a little different, but the method used to attain spiritual knowledge was always the same. The great yogis we see meditating in the Himalayas and all these all use the same sort of system of spiritual practice to attain the heights. There has never been any other way. So let me assure you of that this practice is the highest spiritual practice anyone can do. And it is the same practice practiced historically by all the great founders of religions and spirituality that we know of today. Although they went further than this basic, nevertheless, this was how they all started. I'll let Nay translate that before we continue. ค่ะธรรมวิถีจิตสู่จิตที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะเป็นธรรมวิถีที่มีการปฏิบัติมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่ในอินเดียนะคะถ้าหากว่าใครได้ดูซีรีส์พระพุทธเจ้าบ้างแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตอนที่ท่านพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ไปเรียนรู้กับท่านอุทกษิกดาบทที่นั่งสมาธิอยู่ในถ้ำพวกเขานั้นเนี่ยไม่ได้พูดอะไรกันนะคะในขณะสมาธิก็คือเป็นการทำสมาธิโดยใช้นะจิตวิญญาณหนึ่งนำอีกจิตวิญญาณหนึ่งก็คือธรรมวิถีจิตสู่จิตการพัฒนานั้นน่ะจะเกิดขึ้นภายในทั้งหมดนะคะซึ่งจะเป็นการพัฒนาที่เราเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของมหาอาจารย์แล้วมหาอาจารย์เนี่ยท่านมาสอนในการพัฒนาจิตของเราภายในเราจะเห็นการพัฒนาของเราได้อย่างชัดเจนเมื่อเรามานั่งสมาธิอย่างที่วันนี้ท่านมหาอาจารย์เจมส์เนี่ยได้สอนเราไปนะคะเราจะมองเห็นจิตของเราว่าในขณะนั้นเนี่ยจิตของเราเนี่ยพัฒนาไปขนาดไหนแล้วมีส่วนที่ต้องพัฒนาต่อไปอย่างไรนะคะซึ่งก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพัฒนานะโดยการที่ว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองในชีวิตประจำวันด้วยนะคะต้องเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนการใช้ชีวิตของเราทั้งกายวาจาใจนะพยายามบริกรรมคาถาที่ได้ไปในวันนี้นะคะก็คือซัดนามในชีวิตประจำวันนะคะเพื่อที่จะแผ่ความรักความเมตตาแล้วนำจิตของเราเนี่ยให้มันรวมกันเข้าสู่ภายในนะคะแล้วเราจะเห็นผลในการทำสมาธิแบบนี้นะคะในธรรมวิถีจิตสู่จิตนี้นะคะโอเค so you can continue Okay. Thank you. So like I said, this is the fundamentals of the meditation practice. Everything after this is relatively straightforward, believe it or not. This, although simple in explanation, is one of the hardest things to do, to get the attention focusing at the eye center and to keep it there for long enough to start having spiritual experiences. So what we've introduced you today is the basics of spiritual meditation. Now, there is one thing more, that
disciples of a holy master have to their advantage. And that is that they have something called dhyan. Now, dhyan is the ability to focus on the image of their master within themselves at the same time as reciting the holy mantra. The function of this is to occupy the other faculty of human awareness, which is seeing. Now, as I spoke before about seeing many different things floating by and so on, these are all okay in the beginning, but they are distracting. What we really want is to see the light of our own soul, and also eventually the light of the true Lord, or the image of the true Lord within us. Now, this practice of seeing within also requires practice. So for disciples of a perfect holy master, they have the advantage of seeing the beloved face of their master when they met them physically. This is not something you can do from a photograph, because a photograph is not alive. So when you look or focus on a photograph of somebody you believe in, you do not see anything other than that photograph, and it gives you no pull or no presence within. So I will say that that's not a good idea, because that when it comes to really meeting the perfect living master, in fact, you might keep on concentrating on the photograph and not even remember what it was like when you saw them. There is something you can do, though, to get an idea of this, and that is something that yogis in ancient times gave to their novices, their practitioners who weren't yet ready for holy initiation or holy awakening. And that was to imagine a ball of light within, like a very bright white light within. Just picture that, because actually that is a little bit how the soul itself looks to you when you see it. So they thought, let's try and imitate this practice by seeing something that's actually relevant. Now, because you're not initiated yet, this light won't have a pulling power. But nevertheless, it'll just give you something neutral to focus upon, which anyone from any culture can focus upon, in order to help with the focusing part of doing this spiritual practice. So now we have a mantra, and we have this ball of light, very bright light. And by keeping our attention fixed on that bright light within ourselves, and slowly, very slowly repeating the mantra, all faculties of the mind that wander about here and there are occupied. Through this process, we can now really start to see or hear something of spiritual benefit. So I'll allow Nay to translate that before we complete this session by focusing the light and doing the mantra. ค่ะในส่วนที่3ที่เราจะฝึกต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของการเห็นแสงหรือการเห็นนิรมานกายของมหาอาจารย์ที่อยู่ภายในนะคะทีนี้เนี่ยเวลาเราฝึกไปเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรเนาะว่ามหาอาจารย์ที่มาสอนเราข้างในนั้นเนี่ยไม่ใช่สิ่งอื่นปลอมตัวมานะคะทีนี้มันก็จะมีการที่เราเนี่ยสามารถทดสอบได้นะคะว่ามหาอาจารย์เนี่ยที่มาปรากฏในสมาธิของเราเนี่ยใช่มหาอาจารย์จริงๆหรือเป็นภาพมายานะคะที่จิตนะคะสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อที่จะหลอกเรานะคะในขณะที่เราท่องคำว่าซัดนามเนี่ยในบางครั้งนะคะมันจะมีภาพหน้าต่างๆปรากฏขึ้นมารวมถึงหน้าของมหาอาจารย์คนที่ให้คาถานี้เรานะคะถ้าว่ามหาอาจารย์เนี่ยเป็นมหาอาจารย์จริงๆเวลาเราท่องซัดนามด้วยความตั้งใจนะคะรูปลักษณ์ของมหาอาจารย์ที่เป็นกายแสงเนี่ยก็จะยังอยู่นะคะจะไม่หายไปถ้าหากว่าเป็นภาพมายาเมื่อโดนพลังของคำว่าซัดนามเนี่ยภาพมายานี้เนี่ยมันจะอันตรธานหายไปทันทีนะคะสำหรับใครก็ตามเนี่ยที่ว่ายากนะคะในการที่จะเห็นมหาอาจารย์ภายในเนี่ยเราอาจจะนึกนะคะนึกถึงดวงอาทิตย์นะคะดวงแสงหรือดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างอยู่ตรงกลางตรงตาปัญญาของเราก่อนนะคะดวงอาทิตย์นี้ถ้าหากว่าเราโฟกัสที่ดวงอาทิตย์นี้ไปเรื่อยๆนะคะบางครั้งดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะกลายเป็นภาพ
ของท่านมหาอาจารย์เนี่ยมาสอนเราหน้าตานะคะก็จะเป็นมหาอาจารย์คนที่ประทับจิตให้เราหรือท่านมหาอาจารย์ในอดีตหรือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือท่านมาปรากฏกายได้หมดนะคะก็คือทุกสิ่งนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดนะคะเราจะทดสอบได้ว่าอันไหนจริงไม่จริงเนี่ยให้เราบริกรรมคาถาซัดนามนี้ต่อไปนะคะก็ในสมาธินะคะในขั้นตอนที่3อันต่อไปเราก็จะมาทดลองอันนี้นะคะก็คือ1เราความสนใจของเราเนี่ยที่ตาปัญญา2นะคะก็คือเราเนี่ยให้เราบริกรรมคาถาคำว่าซัดนามนี้ต่อไปด้วยนะคะ3ก็คือเราเนี่ยให้นึกถึงดวงอาทิตย์ที่อยู่ข้างในหรือถ้าใครทำได้ให้นึกหน้าของมหาอาจารย์เลยนะคะที่อยู่ข้างในแล้วเราลองดูว่าสมาธิอันเนี้ยจะต่างกันจาก2อย่างที่เราทำไปแล้วเนี่ยอย่างไรนะคะก็จะให้เวลาทุกคนทำประมาณ5นาทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวมหาอาจารย์ก็จะท่องซัดนามให้นะคะประมาณ5รอบนะคะแล้วก็ให้เราเข้าสมาธิประมาณ5นาทีนะคะ So before we begin this third session, so I will also help them to recite Sat Nam for 5 times. So after this 5 times, please meditate together for 5 minutes. Let's begin.
I hope you have benefited from this and seen the differences between the very basic type of meditation that we introduce you to, even though it is high level, to the full version, which is having the mantra and the vision at the same time that leads to the real sounds and the real visions within. Remember, this is just a practice, but this practice is training the mind and the consciousness to be in the right place and to sustain that position until the real visions and sounds come along. Now, before we finish this session, I'm just going to explain a little something about what some people may experience for the benefit of those who are already initiated or blessed by being accepted by a living Holy Master, to allow them higher access than a beginner can attain by the basic method we've taught today. So when we do this practice, as just explained, for an initiate of a Holy Master, instead of just seeing the light that they project and imagine of their soul, they actually may see the real thing. They may see the real light of the soul, which is far more wonderful than anything you can imagine. Even if you try to imagine the most brightest and purest and wondrous light in your imagination, it still is very dull in comparison to the real thing. Let me assure you of that. The other thing is that the object of meditation is to pull you towards higher stages of consciousness. So for beginners, they lack the power that allows them to be pulled to higher realms. But that doesn't matter. They can still practice getting to the point of the resting place and practice focusing their attention. Even if they cannot go any much further than that, it still provides immense benefit for you, not only spiritually by invoking grace, but also calming the mind, bringing peace and clear wisdom to you. It really does help. And you may have noticed that if you've done this properly today, you will definitely feel something different. You will feel a sense of calm and some strange feelings within you that you cannot immediately understand. But this is the beginning of the transformation process to convert you from a human animal that merely exists to live, eat, and reproduce into a human being that has higher understanding within it. I'll allow May to translate. ค่ะการทำสมาธิวันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างนะของการทำสมาธิขั้นสูงในธรรมวิถีจิตสู่จิตจิตของเรานะคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเป็นจิตเนี่ยที่ได้รับการเชื่อมต่อแล้วจิตนี้เนี่ยมันจะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะการพัฒนานี้เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันของเรานะคะเราจะเห็นว่าความคิดของเราเปลี่ยนเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนโกรธง่ายโมโหง่ายขี้หงุดหงิดง่ายถ้าหากว่าเราเนี่ยหมั่นทำสมาธิที่ได้เรียนรู้จากวันนี้ไปเป็นประจำนะคะก็จะทำให้จิตของเราเนี่ยมันอ่อนลงนะจิตของเรามันจะมีความรักความเมตตานะคะจิตของเรามันจะมีพลังนะคะมันจะเป็นความรู้สึกแปลกที่ว่าเราได้สัมผัสความสุขกับความสงบที่มันอยู่ข้างในโดยที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะอธิบายให้คนอื่นฟังได้นะคะเรารู้สึกว่าเราอยู่เหนือความทุกข์บางครั้งเราเห็นคนอื่นเนี่ยเป็นทุกข์เราก็รู้สึกว่าเขาเป็นทุกข์หนอแต่เราเนี่ยไม่ได้อินไปกับเขาบางครั้งแม้กระทั่งที่ว่าเราเห็นตัวเองเจอความทุกข์อยู่ในสถานการณ์ที่เป็นทุกข์เราก็มองว่ามันเป็นทุกข์เป็นธรรมดาของชีวิตของคนเหล่านี้หนอเป็นธรรมดาเพราะอะไรเนาะเพราะว่าในวันนี้เรามีการเชื่อมต่อกับสู่ตัวตนที่แท้จริงของเราสู่จิตวิญญาณอันเดิมแท้ของเราอย่างท่านมหาอาจารย์เจมส์เนี่ยได้บอกไว้นะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยได้เห็นแสงที่เป็นดวงจิตอันเดิมแท้ของเราอ่ะที่แท้จริงเนี่ยมันงดงามกว่าแสงใดๆในโลกนี้นะคะงดงาม
กว่าแสงอาทิตย์ที่เราเห็นดวงอาทิตย์ที่เราเห็นเนี่ยหมื่นเท่าล้านเท่าแสนเท่านะมันสวยมากมันงดงามมากนะมันก็คือการทำสมาธิในวันนี้เป็นการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเราเองนะเป็นหนทางที่ไม่ว่าเราจะมาจากศาสนาไหนความเชื่อไหนวิถีแนวปฏิบัติไหนเราสามารถนำไปปฏิบัติควบคู่แล้วนำไปต่อยอดได้ทั้งหมดนะคะก็หวังว่าทุกท่านนะจะได้ประโยชน์จากการทำสมาธิในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะคะเพราะว่าในวันเนี้ยจริงๆแล้วนะมีท่านที่ปฏิบัติได้ระดับสูงเนี่ยมาร่วมทำสมาธิกับเราด้วยนะคะมีแรงช่วยมาจากหลายฝ่ายนะคะที่จะช่วยเชื่อมต่อชำระล้างจิตของพวกเราในทุกคนนะคะในวันนี้นะคะโอเค James you can proceed Okay, I'd like to finish this session by explaining that this meditation that you've been taught now should be practiced daily without question. If you want to really elevate your consciousness to higher states of being, higher states of thinking, and become a more noble human being, then I suggest that you start by doing this practice lasting at night before you go to sleep for 30 minutes, before then going to sleep. And the next time to do it is when you wake up in the morning. So before just rushing out of bed and starting your day hectically, why not spend 30 minutes in this form of practice? You'll find that by doing this, it will set your day much better. You'll find that your performance improves, things work around you better, you feel better, many things. Particularly is the clear thinking that you attain and your ability to fathom or get things that you didn't get before. And you start thinking, oh, my day seems to be going better. Now, most spiritual practitioners and holy masters all talk about living in the Lord's will or the will of truth. And by doing this practice, even for an ordinary non-initiate, for a beginner, it really does help you to start earning some merit or some grace from the Lord to allow you to become an initiate of a perfect living master. Also, you benefit from a day-to-day basis by simply having a better life. And you can witness this yourself. By doing this practice and living the right way of life explained earlier with the principles, meaning harming no living beings, not thinking negatively about others, not judging others, letting everything just be as it's meant to be, because you're a co-traveler on this journey like everybody else. You're no better, no worse than anybody. You just have a role to play and they have a role to play. So if you just go along with doing your best to fulfill your responsibilities, but at the same time seeking higher truth, higher knowledge, then, you will find there's a magic transformation that occurs in your life. And you'll definitely want more. Then you'll say, okay, I feel I'm ready now to meet a perfect living master and get the full awakening process. Because of this little bit of practice is making me feel this good and providing this much benefit. Imagine what the full practice and the full attainment can achieve. So this is why yogis and past holy masters were always in happiness and bliss, despite the circumstances around them. Because they were able to escape, you could say, to higher dimensions of being, to their true origin, and learn all the truths about this world and the worlds of the next. And now I'll allow Nate to translate all that before we wrap up. ค่ะก็คือเวลาที่เราปฏิบัติตัวนี้ไปเรื่อยๆนะก็ขอให้แนะนำนะทุกคนให้ไปปฏิบัติต่อก็คือก่อนที่เราจะล้มตัวลงนอนเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงเรามาทำสมาธินะคะดังที่เราได้เรียนไปวันนี้นะหรือว่าตอนที่เราตื่นมาในตอนเช้าอย่าเพิ่งลุกออกจากเตียงเลยนะคะก็ขอให้นะมานั่งสมาธิหรือเราอาจจะหามุมสงบในบ้านนะอย่างเช่นห้องพระในบ้านเรานะคะนั่งสมาธิเนี่ยตอนเช้าตอนที่มันยังไม่มีความวุ่นวายเข้ามานะคะแล้วเวลานั่งไปเนี่ยเราจะรู้สึกแตกต่างว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะมีตัวปัญญานะที่เข้ามาอยู่กับเราเช่น
บางครั้งเราคิดถึงปัญหาต่างๆเนี่ยจิตของเรามันจะเกิดความสว่างวาบมีปัญญานะเข้ามาแก้ไขหรือแนะนำเนี่ยแนวทางในการที่เราจะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเราได้นะคะเพราะฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยมันมีค่านะคะโดยเฉพาะการทำสมาธิที่เราสามารถเชื่อมต่อกับแหล่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันสูงสุดได้เนี่ยมันมีค่ามากนะคะแต่ว่าขอบอกไว้นะคะว่าวันนี้เป็นเพียงแค่ให้ลองชิมนะคะของจริงนะคะเพราะว่าของจริงเนี่ยมันจะดีกว่านี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถได้เจอกันในตัวคนนะสามารถนั่งสมาธิในห้องเดียวกันได้นะคะแล้วเราเนี่ยก็จะพบว่านะพลังงานในการเปลี่ยนแปลงหรือพลังงานในการจูนขึ้นความถี่เนี่ยที่เราได้รับในวันนี้มันจะสูงกว่านี้มากนะคะอันนี้ก็คือเป็นคลาสที่เราทำกันขึ้นในออนไลน์เพราะว่าสภาวะโลกตอนนี้นะคะเราก็จะต้องอยู่ห่างกันไม่สามารถมาพบกันได้นะคะไม่สามารถจัดงานปาฐกถาหรือจัดฌานสมาธิได้ก็คือเป็นไอเดียหนึ่งนะสำหรับคนที่มีเวลาว่างน้อยแล้วตอนนี้เราสามารถที่จะมารวมกันนั่งสมาธิออนไลน์ได้นะคะก็คือขอให้ทุกคนเนี่ยคิดคำถามต่อนะว่าตอนเนี้ยจะถามอะไรบ้างนะคะในคลาสสมาธินี้นะคะต่อไปก็จะเข้าสู่ในพาร์ทของคำถามนะคะ I do hope that people realize that this system or this method is very advanced and really does produce benefits if they practice it regularly. And it's a question of getting into mode, getting into the zone, as they say in the West, and practicing this wholeheartedly with all the elements I've explained about right living, compassionate, kind way of life, as well as the spiritual practice itself. And doing all these things, if they're able to do so, they're ready to do so, will bring untold benefits to them that they personally will witness. They don't need anybody else to tell them that this is happening or that is great. They will know firsthand and will walk about with a secret smile in their face, even amidst all chaos around them, because they feel more secure and more wise in the world that they are cohabiting with many others, and can help others because of their newfound wisdom. So I would urge beginners particularly to really embrace this practice and see for yourself, see that it produces results. There is no empty boasting here, empty gestures. This is the real thing. This is actually what has been practiced historically since the beginning of humans on earth. So we're not giving anything less than the Holy Masters themselves give to their practitioners, to their disciples, historically, that has been forgotten today. So on that basis, that ends the session today, and thank you for your interest. I hope it has been helpful. For more information on all our services and the noble teachings of true religion or high spirituality that teaches only the purest and highest wisdom of the great holy teachers past and present, as originally instructed by them, then please visit our website at www.ISTAworld.com or ISTAUK.com or ISTAAsia.com, depending on your location. Whether you follow any religion, science, or philosophy currently, if you are a true seeker of high truth, then you will surely find it informative and inspirational. We also have a book currently being published, which will be available for purchase shortly, as well as physical spiritual centers or local groups that one can visit or join or subscribe to for holy discourses and information sharing to benefit all practitioners and beginners alike. In the meantime, you are most welcome to email us with any questions you may have,
contact directly our administrators, or visit our local centers near you if available. Thank you again, and God bless.